punyano khapang dahotai buhuk song sini koktibini koktuma wo joto namsko koktumara ongkha uttor podobil adhesive list be khobjak longopura kamingni bukhuk monju deborma sak hamya nukhungsuk yangi tomani jorao thangai chubawi kha khetawo maibori rekha tipra motha YTF tai TWF rok habubagrani message omono sugya nukhungni engi tomani jorao sugya nukhungni nukhungo thangai chubawi di sugya nukhungni mokolbus kango thangai lukorok bai sinijak di lukorno suba mungri di nei habubagra Maharaja Prodot Bikram Manikko sawi tongmani haino tabuk tipra mothani joto ward siarok tabuk chubawi tongo dofani samung tangnani phano khak baksa kok baksa hangise dofani thinang dofani jati kusung naithok ngai thansa ngai manai tipra sarok haini bagaino tabuk joto kameng thayano abo haike chugya nukhungoi tongman jorao chubalai tongo tipra motha YTF tai TWF rok naitoni chayakari pulasing pathajora biro report sini kok TV media tapungo bele ka hambai tan kai obo hai satung watino iya obo hai jora jerman bagai especially jotane hambai sungmarbo sini bubagrano obo je samung soli tongo tini tipra mothani tuifang bubagrani naharmung te sini asikakni iem borong ganang sar sohel bini subama baino tini obo hai kai uttor podibilo longo porap sarnung wato kaisa sung subakha tini mukhuk kaisa monju bini sak khoribo hamya babage bo subamani sanna bai sung tini uttor podibini TWF YTF ke bisi khlai sung bono subana bini tini ojaga sobai koi kani rok mai bori kha tini bono sung tini tasu jarati to ada kanuni upor soli tongo engkai asa khayo sung te ada kani aba puasa rok khawa herok dago mana sungobo sai to glen tong lai phaine dina bono he omte he samung jegi thanai gas mato sung jotona bo haikana palkhnu masu bayo sung buskango ebo samung kaham ka guk thane te sini naharmung to bono sung onak wato kon sungobo haikiji kisa taktu rote khanai tongo ajagar ko sung thang subai na omo hai chuba thango nong tamro sung jalo phai জঞ্জাল তো থাইয়া অনেকে মানে খুশি অনেক বরং ফেনে খুশি লামার রকম মালাইকে সঞ্জাল বড় থালাই পাল পাল ইংকে সং সাও তিনি বুবা গারানে তুদুর না ভাই সং তিনি কাইসা সুবানানে মাই বনা থালাই দং হি সাগাঙ্গাই অনেক বড় খুশি লাইও আপনি সিনেমা आं गाय उतुपुलि बिसिनि काइसा बाइचारमेन उमुखाय दं बिसिनते आं सुबा मामा माबादे दलाखिनो दं थबवानि खावो तामगाय आं सुतु यां दं फुरु बरग आना सा अंक सुबा खायमानि हानबो थावो दलाखिनो दं खंमा मानो तांका बुबाग्रा नबो पाइखलया हामबाय मारियो ताइसिनि एम सार नबो किनि बिसिनते खम हाइसुबा मुरा मानदादे दलाखिनो आनि खावो दं थबुता ngakai tam sana ni te itu yang ko mo hai nota koi kani mai bori kha borok nom tini mai hingi joi ko ha do kala jak tong ko tabu jara kha singa da kan ni bor tong tabu ang bo borong ni lo di ko tong tong nge to kisen sa bor ma kha da borana ko hai ta